ekj hab een Frint. Nu aus een Brooda, du hast kjeen Utel, oh, woo hee leeft mie, ekj hab een Frint. Hee es miene Krauft, hee es mien Hofta, met mie een Tod, met mie een Fia, met mie een Stoot. Uk mien Läwen aunbät Gott. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries dän Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Siene Jnod es jenuach. Sien Erboarmen haft kjeen Enj. Hoop emma fält aun Vejäwunk un Heilunk. Siene Jnod es jenuach. Onse Hopninj es dit, daut Kjriez woat doot foaren. Doot es nich mea, Jesus es Har, onse Hopninj es dit. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries dän Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Woo fein Voda, woo fein Frint, woo fein Rada hee es. Woo fein Voda, woo fein Frint, woo fein Rada hee es. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries dän Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Woo fein Voda, woo fein Frint, woo fein Rada hee es. Woo fein Voda, woo fein Frint, woo fein Rada hee es. Woo fein Voda, woo fein Frint, woo fein Rada hee es. Woo fein Voda, woo fein Frint, woo fein Rada hee es. Nämt gaunz kort een Stootje Sett, wan jie wellen, nich wellen, brucken nich. Ekj jleich soone dise Momenten sea, wiels dee moaken Gott jrata aus waut wie dän jeseenen haben, un dee moaken onse Probleme väl mea kjlanda aus waut wie dee sagen. Aunbäden es eent von de Dinja, waut Soton noch kjeenmol jejleicht haft. Wiels dan bekomen wie en ons Jedanken mea un mea daut, waut Gott well han, wie sellen. Un wie jäwen Gott dän Plauz, waut hee well han. Un daut halpt bloos, wan wie seenen een groota Gott un wie seenen, daut onse Dinja, waut wie ons sorjen, dee kjennen dan met eemol wajchfaulen. Un wan Jesus daut sent, aus de mieeschte von ons sent, jie brucken nich heichlen, oba jie sorjen junt, doo jie nich? Jie sorjen junt äwa Dinja em Läwen un een interessauntet Dinkj es, Gott es nich äwa die doll, wan du die sorjen deist, oba emma wada, wan hee sajcht, du saust die nich sorjen, daut es wiels hee well daut Goode fa die, hee well een bätret Läwen fa die. Un Gott weet daut sea goot, daut wie ons eenjemol sorjen, un daut es wuarom hee eene gaunze Häad von de Dinja en de Bibel nenjeschräwen haft, soo daut wie kjennen seenen. Väaje Wäakj dan deed ekj gaunz kort, säd ekj to junt, daut Openboarunk es eent von soone Bieekja, waut wie eenjemol jeläst haben, om ons grulen un ons sorjen. Un Menschen doaderch noch grulen un sajen, woo schrakjlich aules woat sennen. Oba wan wie Openboarunk hauden jeläst, 2000 Joa trigj, en de Tiet, wua daut jeschräwen wort, un onse Tieden wudden soo sennen aus de Tieden dan wieren, daut wudd eent von de gaunz baste Bieekja sennen, waut jie wudden läsen kjennen. Un een Wajch, daut jie Gott met eemol sagen, fa wäa hee wia, un daut wie wudden seenen, daut doa komen noch bätre Doag. De Kjoakj wia to dee Tiet een grootet Problem. Väle Menschen, dee musten äa Läwen velieren, wiels see Jesus nofoljen, wan see von Jesus vetalden. Sea, sea, sea väl Menschen wieren aul dootjemoakt worden. De Apostel, dee wieren eena nom aundren jemordat worden. Doa wia een oola Guy, dee wia äwajebläwen. Sien Nomen es Johanes un hee es dee, waut daut Buak von Openboarunk schriewen deed. Oba aus hee daut Buak von Openboarunk schriewen deed, dan sat hee opp eene Insel, wua hee em Jefenkjnis es, soo to sajen, wiels hee Jesus jleicht un wiels hee von Jesus vetalen deed. Un hee schreef dit Buak, om de Kjoakj Moot moaken un sajen, doa sent bätre Doag to komen. Hee schreef dit Buak en Bilda, soo daut de Reema daut nich wudden to hoolen kjrieen, oba de Christen wudden seenen, daut doa sent bätre Doag to komen. Un ekj wensch eenjemol, wie wudden de Bieekja soo stoakj läsen, aus waut dee jeschräwen wieren. Un dee wudden eene gaunze Schicht mea Senn moaken fa ons. Ekj well doa een poa Dinja to junt wiesen en Openboarunk 5 vondoag. Un ekj wudd junt Moot moaken, dit tus wieda to läsen un dit goot derchtodenkjen. Wiels wan jie Openboarunk Kapitel 5 aunfangen to läsen, dan sajcht et doa, daut Johanes, wua dee kaun em Himmel enkjikjen, nu denkjt aun, Johanes es opp eene Insel, Johanes, dee mott goot mäajlich hungren, Johanes, dee haft et schwoa. Oba dee kaun em Himmel enkjikjen un dee kaun dit seenen. Un en Kapitel 5 sajcht daut, daut dee sitt en Buak ooda eene Roll wia daut to dee Tiet, daut sent dise Rollen, waut doa gonen opptorollen, un dee haud säwen Siegel doaraun. Un daut sent soo to sajen Schlätels, waut doa kjeena kaun opmoaken. Un daut sajcht, dit Buak ooda de Roll, waut hee doa sach, dee wia von bennen un von buten beschräwen. Un dee hauden säwen Siegel doaraun un kjeena kunn dee opmoaken. Kjeena wia wieedich, dee optomoaken. Un dan kjemt een Enjel un dee schricht met aules, waut hee haft, met eene lude Stemm, dee sajcht: "Wäa es worthy ooda wieedich, dit optomoaken? Wäa kaun dise Siegel tweibräakjen un dit Buak opmoaken un doa nenkjikjen?" Un doa wia kjeena jefungen, doa wia kjeena, waut et kunn doonen. Un dit wia een groota Deal. It was a big deal, wiels waut daut meent, es daut dit Buak haud de Jeschicht doabennen. Un de Menschen wullen seenen, aus daut noch wudd bäta utdreien, aus daut, waut et vondoag wia. De Menschen, dee wullen eene bätre Tookunft, aus dee dan hauden. Dee wullen een bätret Rikj, dee wullen waut bätret, aus dee nu hauden. Un soo kjeena kunn an sajen, waut et noch mol bäta sennen. Kjeena kunn daut Buak opmoaken. Un ekj kaun mie bloos väastalen, de Bibel sajcht et nich, oba ekj kaun mie väastalen, woo daut toom Grulen wia, daut doa sent kjeene bätre Doag to seenen fa de Christen. Ekj kaun mie meist väastalen, woo stell et doa wort, woo dee sikj opp de Finjanäajel bieten deeden, wiels daut wia toom Grulen. Daut doa kjeena wia, wäa an kunn sajen, daut es victory, daut es waut bätret enne Tookunft. Un dan sajcht et doa, Johanes sajcht, hee funk aun sea, sea to roaren. Un et sajcht, hee hield un hield un hield, wiels doa wia kjeena, waut et kunn doonen. Un ekj jleich de Bibel fa een poa Uasoaken, oba eent von de Uasoaken, wuarom ekj de Bibel jleich, es, de Bibel hieet niemols opp, soo eene Jeschicht irjentwua soo to vetalen, wua de Omstend soo schrakjlich sent, un dan moakt hee doa een Enj un sajcht, nu go schaftich no Hus. Daut es waut Johanes sach, de Roa, daut jinkj schlajcht, dee sach daut hia, daut wia hopninjsloos. Oba dan sach daut, wäarent hee doa roaren deed, dan kjeem doa een von dise Eltestasch, waut em Himmel wieren, dee kjeemen am aunfoten un säden: Johanes, doo nich roaren. Doo nich roaren, ekj meen, kjikj, waut fa een grooten Deel daut es. Läwen woat fa emma soo dit sennen, daut woat bloos emma schwoa sennen. Daut es waut Johanes docht, oba de Eltesta säd: Doo nich roaren. Un dan sajcht hee, wuarom? Dan wiest hee Johanes, sajcht hee: Kaust du daut Laum, ooda kaust du dän Troon seenen, sajcht hee. Doa es een Troon em Himmel. Dan sajcht hee Johanes: Kjikj mol opp dän Troon. Doa es een Leiw bowen, sajcht hee, daut es de Leiw von Juda. Un daut es dit schmocke Bilt von Jesus, wua hee soo aus een Bilt aufjemolt es, soo aus een Leiw. Un daut meent dus, daut dee, waut doa opp dän Troon sett, dee kaun aules, dee haft aules, dän woat kjeenmol wäa jewennen, dee woat niemols mea stoawen. Daut es de Leiw, daut es de stoakjsta, de Kjennich von Kjennichs un Herr von Herren, dee sett doa opp dän Troon, wuarom roascht du? Un dan sajcht daut, daut Johanes dee kjikjt, un dan sach hee een Laum opp dän Troon setten. Un doa woat von Äwasatunk, dee woaren läsen, oba de rajchte griechische Sproak sajcht, opp däm Zentrum von dän Troon sach Johanes een Laum. Weet jie, waut een Laum es? Daut es een kjlienet, oscheljet Schop, waut doa noch kjeenmol, kjeenmol haft waut oajch jedonen. Noch kjeenmol haft irjentwäm waut toojesat, bloos toom domm sennen to wäm. Ieescht wia doa een Leiw, un nu es doa een Laum opp dän Troon, un daut es deeselwje Persoon, daut es Jesus. Un daut sent dise twee Sieden von ons Gott, von ons Jesus. Daut hee es de Kjennich von Kjennich, hee es dee, waut aules rejieren deit, hee es en Kontroll. Wie brucken goanich roaren, wan Dinja nich fein schaufen. Oba daut tweede Dinkj, waut hee es, sajcht, daut hee es soo aus een Laum. Un dan sajcht Johanes, aus hee daut Laum doa sitt, dan sitt am daut soo, aus daut Laum es mol jeschlacht worden. Weet jie, waut daut meent? Daut meent soo väl, aus de Kjennich, dee es jestorwen, irjentwäa haft am jeschlacht un dee es unja Bloot jewast. Un dan sajcht daut, daut es wuarom dee nu kaun de Roll nämen un de säwen Siegel bräakjen un doa nenkjikjen un daut läsen un daut exposen, daut opmoaken un victory erklären un sajen, doa woaren bätre Doag komen. Wäajen daut dee stoawen deed, wäajen daut dee sien Läwen jeef fa ons, doawäajen kaun dee nich bloos eene bätre history läsen fa ons, dee kaun eene bätre Jeschicht moaken. Un dee haft eene bätre Tookunft jemoakt. Un daut es de Uasoak, wuarom, wan jie de näakjste Varschen dan läsen, dan sajcht daut bloos, daut de creatures, waut doa sent em Himmel, de Eltestasch, waut doa sent, dee faulen aula dol. Kjeena schift dee, kjeena moakt dee, oba dee faulen bloos dol un dee bäden Gott aun, dee fangen nieet Leet aun to sinjen, un dee sinjen, dee sinjen, dee sinjen, woo harlich de Leiw un daut Laum es, wiels waut dee jedonen haft. Un daut es de natieeliche Utkomm doavon, aus dee daut ieescht seenen, wäa daut es, daut dee soo groot un soo kraftvoll es, un daut dee soo oschelich es, daut dee wudd sien Läwen fa die un fa mie jäwen, wan du un ekj daut vedeent hauden. Daut wia jenuach, daut de Himmel dolfoll un bloos aunbäd, nich wäajen dee musten, oba wäajen dee danken un veharlichen un lowen Gott fa waut hee jedonen haud. Nu, ekj sie mie gaunz, gaunz secha, 100 Prozent äwazeicht, wan du woascht vestonen, waut Jesus fa die jedonen haft, daut de Kjennich von Kjennichs, dee waut von Eewichkjeit to Eewichkjeit rejieet, sien Läwen jeef un sikj schlachten leet fa die, du hast goa kjeen Wajch, daut daut nich woat en dien Läwen to seenen sennen. Nu, ekj saj nich, waut du saust doonen. Ekj saj bloos, wan du daut mau eemol woascht vestonen, du hast kjeen aundren Wajch, aus daut du woascht die utdrekjen, du woascht die expressen. Un ekj well nich mol han, du saust die expressen. Ekj well han, du saust daut Punkt kjrieen, waut Jesus fa die jedonen haft. Wudd jie wellen oppstonen, wan jie junt fein feelen doamet? Un fa de näakjste Minuten june Uagen toomoaken. Doot, wan jie wellen, june rajchte Haunt opp jun Hoat lajen, met june Uagen too, dan stalt junt mol väa. Stalt junt mol väa, daut enne Medd von dän Angst, wua du bennen best, un du weetst krakjt von waut ekj vetal, daut doa sent Dinja, äwa waut du die schrakjlich sorjen deist. Veleicht es daut eene Krankheit, veleicht es daut diene Famielje, veleicht es daut diene Kjinja, veleicht es daut diene Elren, veleicht es daut dien Marriage, veleicht es daut bloos de Tookunft, du weetst nich, waut et jeft. Stal die mol väa, daut enne Medd von wua du best, du sitst met eemol em Troon un opp dän Troon sett een Kjennich. Un de Uasoak, wuarom dee sitten deit, es wäajen dee haft nuscht to schaufen, dee haft aul aules foadich jemoakt. Un to deeselwje Tiet es dis Kjennich deejanja, waut doa rejieet, oba daut es dee, waut doa, daut sitt meist aus dis Jeschlacht eemol. Dee haft Noawen enne Henj. Un dee brakjt disen Siegel väa, eent nom aundren, toom die sajen, daut doa sent bätre Doag to komen. De Uasoak, wuarom du kaust een Säajen haben, de Uasoak, wuarom du soo butajeweenlich jesäajent best. Un de Uasoak, wuarom Dinja woaren bäta un bäta woaren, es nich wäajen nuscht aundret, aus wäajen hee wia wellich to opfren un sikj hantojäwen fa die. Un met daut en Jedanken wudd ekj jleichen, daut wie de näakjste Leeda wudden sinjen. Ekj jehia to Jesus, ekj jehia to Gott. Hee es emma met mie, jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus, ekj jehia to Gott. Sien Heilja Jeist wont en mie, jo, ekj jehia to am. Un hee es met mie, ekj hab nich Angst, wiels hee es bie mie un jeft mie Fräd. Sien stoakja Oarm, dee helt mie gaunz faust. Siene groote Jnod lat mie von hia aun fast. Ekj jehia to Jesus, ekj jehia to Gott. Hee es emma met mie, jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus, ekj jehia to Gott. Sien Heilja Sien Hee es woont en mie, jo, ekj jehia to am. Dankscheen, Jesus, daut wie kjennen to die jehieren. Du best groota Gott, waut aulmajchtich es un aul daut Krauft haft, oba du latst ons nie nich auleen. Un wie kjennen to die jehieren, wiels wie haben dien Jeist en ons bennen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Ekj jehia to Jesus, ekj jehia to Gott. Hee es emma met mie, jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus, ekj jehia to Gott. Sien Hee es woont en mie, jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus, ekj jehia to Gott. Hee es emma met mie, jo, ekj jehia to am. Ekj jehia to Jesus, ekj jehia to Gott. Sien Hee es woont en mie, jo, ekj jehia to am. Jo, ekj jehia to am. De Har säajent die un schutzt die, lot sien Aunjesecht schienen, sie jnädich met die, mucht hee dicht bie die bliewen un schenkjt die Fräd. Har säajent die un schutzt die, lot sien Aunjesecht schienen, sie jnädich met die, mucht hee dicht bie die bliewen un schenkjt die Fräd. Amen. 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 Sien Jefaulen mucht opp die sennen, äwa dusent, dee die nokomen, diene Famielje, diene Kjinja un de Kjinja äare Kjinja. Sien Jefaulen mucht opp die sennen, äwa dusent, dee die nokomen, diene Famielje, diene Kjinja un de Kjinja äare Kjinja. Sien Jefaulen mucht opp die sennen, äwa dusent, dee die nokomen, diene Famielje, diene Kjinja un de Kjinja äare Kjinja. Sien Jefaulen mucht opp die sennen, äwa dusent, dee die nokomen, diene Famielje, diene Kjinja un de Kjinja äare Kjinja. Sien Enjel mucht met die sennen, ver die gonen un die leiden, un soo die sennen un die fellen. Hee es met die, hee es met die, jieda Morjen, jieda Owent, en dien Komen, en dien Gonen, en dien Fräd, en dien Fräd. Hee es fa die, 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 hee es fa die. Amen. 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 Sien Jefaulen mucht opp die sennen, äwa dusent, dee die nokomen, diene Famielje, diene Kjinja un de Kjinja äare Kjinja. Sien Enjel mucht met die sennen, ver die gonen un die leiden, un soo die sennen un die fellen. Hee es met die, hee es met die, jieda Morjen, jieda Owent, en dien Komen, en dien Gonen, en dien Truen, en dien Fräd. Hee es fa die, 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 hee es fa die. Amen. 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 Wie sent jesäajent. Wie haben een Gott, waut met ons es. Dän siene Jäajenwoat es hia. Un hee lat ons nie nich auleen. Wie sent soo jesäajent un Soton prooft ons to sajen, daut wie sent daut nich wieet. Daut Gott woat nich bie ons bliewen, daut hee woat ons auleen loten. Wäajen wie haben daut nich vedeent. Wie sent daut nich wieet. De Welt wiest ons aul dee domme Dinja, waut passieren. Un dee sajcht, daut wie haben kjeene Uasoak toom aunbäden. En 1. Petrus 2,8, dan vetalt Petrus von woo dise Welt läwen deit un woo dee auleen sent un dee faulen han, oba Gott sajcht veschieden. Daut sajcht, oba jie sent een utjewäldet Volkj, dän Kjennich sien Priestatum to sennen. Jie sent een heiljet Volkj, Gott sien ieejnet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat un en sien wundaboaret Licht jesat haft. Hia jie daut, Gott sajcht, wie sent utjewält. Wie sent daut nich wieet, oba hee storf aum Kjriez, daut mie un die kjennen frie sennen. Wie sent frie, wie sent utjewält. Daut sajcht, wie sent sien heiljet Volkj. Weet jie, waut heilich meent? Daut meent onseenen. Un ekj weet, wie sent nich onseenen, oba Jesus haft daut aula betolt fa ons. Wie haben dän sien Jeist en ons, wie sent frie, amen. Wie sent frie un daut sajcht soo, daut wie aundre sajen sellen, waut dis Gott fa ons jedonen haft. Un weet jie, wan wie aunbäden doonen, wan wie aunbäden doonen, saj wie to Soton, saj wie to dise Welt, un wie halpen ons selfst denkjen, daut dis Gott, dis groota, aulmajchtja Gott es bie ons. Hee es bie ons un hee haft ons frie jemoakt. Un hee must nich. Oba hee deed daut fa mie un die. Soo, wan wie de Welt daut sajen, wan wie aunbäden disen Gott, waut ons frie jemoakt haft, disen Gott, waut ons jewält haft, om dän sien Volkj sennen, om dän sien Frint sennen. Weet jie, wie doonen aunbäden. Nich bloos wan daut scheen jeit, nich bloos wan daut schlajcht jeit, wie bäden aun, wäajen wie sent frie jemoakt. Un wie haben een Jeist en ons, waut jrata es aus dise Welt. Läwenskjoakj, wie sent jewält. Wie sent frie un wie kjennen aunbäden wäajen disen Jesus, waut wie haben. Disen Jesus, waut wie aunbäden, hee haft ons jewält, hee haft ons frie jemoakt. Amen. Jauchzt fa dän Harn, klatscht fa dän Harn. Jesus, dankscheen fa waut du deist. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Dankscheen fa de Läwenskjoakj, komm, woa de Welt daut seenen, daut wie haben disen grooten Gott. Wie sent een Nomen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwenskjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen Subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.